leg los. Al-Nazirat, Afrika. Eine Stunde später. Wo bist du, Karl? Ich schicke meine Positionsdaten. Verstanden. Ich brech auf. Ich hab mich als einheimischer Schafhirte verkleidet. Daher sollte es in der Stadt keine Probleme geben. Karl, die ganze Stadt ist unter Kontrolle der Übermacht. Es gibt keine Einheimischen hier. Ja, dieses Baby braucht einen richtigen Übermachtsoldaten. Ja, das Mädchen hat in den letzten 2 Jahren viele Männer in Uniform gesehen. Lass mich mal ran. Ich werde sie selbst öffnen. Hey, wer ist da? Okay, jetzt san mer in der staubigen Wüste von Afrika. Wo lauft denn der hie? Und ma muss dazu sagen, der zweite Teil bietet mehr Abwechslung als der erste. Das is natürlich net verkehrt. Ich steh auf Abwechslung. Das war Meinwerk, ha? Ja, was is denn das? Aber mit dir. Um Gottes Willen. Seinen eigenen Kameraden angezündt. Gestolpert. Da springt noch einer rum. Oh. Kommt der wieder. Pflanz dich hin, du Pfeife. Ja, schön. Der Herr Offizier. Jetzt hat er ein Loch in der Brust. Jetzt nemm ich mal die da, ha? Wow, schön. Es gibt Nachschlag. Diese Sau, ha? Das hat mich umgehaut. In die Kniescheibe. So mal. Wie viel kommen da noch, ha? Hier brauch ich erst einmal ein Medikit. Bin ein bissel angeschlagen. Wow, schön. Ein Pirat. Was gibt's denn da hinten? Oh, Gegner. Was für eine Frage. Ja, sag's mal, Burm. Wer hat Probleme? Der soll kommen. Ja, Probleme. Er gibt mir eine Granate. Die kann der behalten, Kumpel. Ich hab meine eigenen. Seht das? Ein Schuss, zwei Treffer. Okay, er liegt. Jetzt haben wir erstmal Ruhe, oder? Fürs Erste. Und da haben wir Scheißdreck. Ein Panzer. Alter. Und haben sie ebenfalls, seht das, die Symbole entfernt. Da ist normal ein ganz anderes Symbol. Oh, schön, wie passend. Dr. Panzerschreck. Mitsamt Munition. Dann werden wir mal den Panzer erschrecken. Und zwar von hinten. Oh. Er lauert schon. Ich hoff mal, er schießt nicht. Sonst fliegen meine Beine. Okay. Endgültig ein Schrottkübel. Ja, sag mal, kannst du mir sagen, was mein Ziel ist? Finden Sie die Alliierten und schließen Sie sich ihnen an. Wahrscheinlich meint er mit den Alliierten die Amerikaner. Höchstwahrscheinlich. Das ist meistens der Fall, oder? Die sind ja die Weltpolizei. Wahrscheinlich muss ich da um. Hey, da gibt's Melonen, schön. Größe Doppel-D. Jawohl, Granaten. Und da haben wir eine Molly, schön. Nemm ich mit. Wo schreit er? Sie kommen. Jetzt ist die Knarre leer. Ja, das war's, ey. Aber es sind alle tot. Alter. Knappe Sach. Ich glaub, ich nemm wieder die da. Mit der bin ich besser versorgt. Oh je. Das war en Streifschuss. Was für einer. Der hat den Arm ins Maul gesteckt. War en Selbstmordversuch. Jetzt is die Frage, wo sind die Amerikaner? Da drin. Da net drin. Vielleicht sollt ich mal speichern, ha? War sinnvoll. Ach, da gibt mehr. Wart einmal. Ich spreng mal die Party. Zeig das, jetzt kommt der Partycrasher. Da bin ich schon. Und? Es sind alle weggert. Wie gesagt, sollt ich mal speichern. Auf jeden Fall gesünder. Ja, sag einmal, wer ballert da? Auf wen schießen die? Schau dir das an. Bitteschön. Brauchst du Feuer? Ich geb dir Feuer. Oh. Das is en Flammenwerfer. Du Hund, du. Das war er. Oh je, den haben se die Augen ausgeschossen. Gottes Willen. Ja, was is denn das, Thomas? Awwer mit dir, du Aff. Aus Versehen gestolpert. Halt das. Der liegt ebenfalls flach. Das war er. Sonst noch wer, ha? Ein paar Kugeln hab ich noch. Hey, da liegt er. Dieser Hund. Und da hätt ma eine Thompson schön. Die wird allerdings nicht lang halten. Befürchte ich. Ja gut, ich hab die Alliierten gefunden, gell? Aber sie sind alle tot. Gottes Willen. Ein ganzes Rudel. Die sind mir auf den Fersen. Ach so, die Granatennummer, bitteschön. Oh. Das war das Regal der Nazis. Was möchtest du von mir? Und ich bin fast tot, gell? Alter. Eine knappe Angelegenheit. Ich brauch dringend ein Medikit. Hätten mich fast umgebracht. Da liegt nix, da hinten. Da ist ein ganzes Rudel Nazis über mich hergefallen. Vielleicht wollten sie mich vergewaltigen. Wer schießt? Ja, was ist denn das da? Das ist der Panzer von vorhin. Oh, schau, das ist er. Im Schützenbunker. Hier bin ich auf jeden Fall wieder fit, gell? Wo möcht er, dass ich hiegeh? Wo sind die Amis? Ja, da sind sie doch, seht das? Ein Sherman-Panzer. Freunde, ich bin da, ich helf euch. Was hat der? Oh je, diese Idioten. Und er fahrt seinen eigenen Kollegen zusammen, schön. Ja, das ist ein Depp. Ohne Rücksicht auf Verluste. Was treibt der? Der hat ihn erschossen. Was macht er mit dem? Schön. Los, ist zusammenschlagen. Ja, des is Amateur, schee. Typisch Ami, oder? Pass mer uff, ich sag dir des. Mit de Nazis derfst net zimperlich sei. Karl, wir brauchen deine Hilfe. Unser Sherman ist zu klein, um mit dem Tiger der Feinde fertig zu werden. Meine Jungs haben aber die Ketten dieses Riesen gesprengt. Der Tiger kann sich also nicht bewegen. Du musst ihm nur noch den Rest geben. Erledigen Sie den feindlichen Panzer. Mein Gott, diese Amis san zu blöd, dass se en Panzer knacken. Aber kein Problem. Der bayerische Panzerknacker is do. Mein Fachgebiet. Ich nemm wieder die Thompson, gell? Bissje Abwechslung. Jetzt is natürlich die Frage, wo steht der Panzer? Schau mol do uff, ja. Do san se nämlich rubberkomme. Oh, schee durchlöchert. Do gibt's uff jeden Fall en Panzerschreck. Hey, schee. Weg mit dir. Um Gottes Willen. War Absicht. War grad e kleine Pause. Die Sau, warst du des? Oder war er des, ha? Sag dir mol. Schau, do is er. Do is der Tiger. Aber ich glaub, wenn der uffschießt, dann wachst kee Gras mehr. Er schießt schon wieder. Du Hund, du. Ja, bloß uff damit. Ich glaub, do muss ich dreimol druffschießen, oder? Dass er kaputt geht. Emol noch. Wart emol. Seht des, wie er fliegen kann. Diese Pfeife. Was sagt er? Er sagt, wir sollen die Straßen erobern. Hey, die Straßen. So emol. Ja, des is Untote. Freunde, jetzt komm ich. Er möcht wahrscheinlich, dass ich do obe geh. Wart. Ich komm schon. Treppen, ja. Ja, was treiben se jetzt? Sie verstecken sich schon. Des Idioten. Oh. Ich sollt vielleicht emol speichern. Wart emol. War e passende Stelle zum Speichern, oder? Wow, shit, die Amis halten ja gar nix aus. Schau dir mal des an. Die ganzen Amis san bereits tot, schee. Mein Gott. Und er fährt mit durch die Mauer. Du musst unseren Agenten finden, Karl. Schau dich genau um. Vielleicht ist er als feindlicher Soldat oder Offizier verkleidet. Finden Sie den Spion. Ja, des is aa noch. Ich befürchte, das war ein Panzer. Ich befürchte, das war ein Ding, oder? Ein Bazooka-Schütze. Oh. Es war tatsächlich einer. Und jetzt bin ich tot.